Annyeonghaseyo, Korean Cultural Center Indonesia bersama National Gugak Center mempersembahkan Sound of Korea. Sound of Korea kali ini akan menampilkan grup musik tradisional Korea bernama Daul Suri. Daul Suri dibentuk pada tahun 2013 dengan membawakan lagu-lagu daerah ke dalam versi modern yang memberikan suasana tenang dan mudah didengarkan serta diterima masyarakat. Pada pertunjukan kali ini, mereka akan menampilkan Dongbu Yonga atau Love Song of This. Selamat menyaksikan. 하우라지 뱃사공아 배 좀 건너주게 쌀이골 울동박이 다 떨어진다 떨어진 통박은 낙엽에 사시사철님 그리워서 나는 못 살겠네 아리라리랑 아리라리랑 하라